السلام عليكم. اليوم عندنا واحد l'appartement à la vente، résidence نفيس في الفاسي، deuxième étage، c'est le dernier étage. هنا عندنا واحد l'espace débarras privé تاع l'appartement، donc voilà les escaliers. هنا كاين الصالون. L'appartement فيها 100 مترو. Donc هذا هو الصالون. L'appartement meublé، غادي تتباع بالفرش ديالها. دابا نصور لكم la résidence نكون خارج. هنا كاينه la clim، هنا la télé، هنا كاينه une toilette pour les invités. هنا هاد l'espace تقدرو ديرو فيه salle à manger. هنا كاينه cuisine، la salle de bain و les deux chambres. Donc نبداو ب la première chambre. فيهم les placards، وهادي هي ال parentale فيها بالكون، فيهم petite terrasse. هنا كاينة la deuxième chambre حداها. حتى هي فيها placard. Les deux chambres sont spacieuses. Les deux chambres ظهر فيهم الشمس. فيها هادي la clim وفيها les placards. شوفوا دابا la cuisine وندوزو la salle de bain. Donc هادي هي la cuisine. كاين deux façades في l'appartement، هاد الجهة كتطلع على une partie. Voilà دابا نشوفو la salle de bain. Donc voilà هادشي اللي كاين. Donc كيف قلت لكم، هنا l'entrée كنلقاو الصالون، toilette pour les invités، deux chambres، واحد avec balcon، l'autre sans balcon، كلهم فيهم بلاكار. هنا كنلقاو la salle de bain، هنا la cuisine. Bien sûr l'espace تقدروا ديروا فيه salle à manger، ça dépend كيفاش كتشوفوا نتوما الامور. Donc voilà نوريكم دابا la résidence. ندير un petit pause ونكمل لكم في la résidence. Donc voilà les escaliers تاع l'appartement. Donc هادي هي l'appartement. هنا كيف قلت لكم c'est débarras، c'est le dernier étage. دابا غادي نزيد نوريكم شوفوا. هادي هي l'entrée تاع l'immeuble. دابا نوريكم la résidence. هذا هو l'immeuble à l'extérieur. هنا كاينين des places parking. Donc c'est une résidence fermée، يعني ماشي اي واحد يدخل هنايا. دابا نوريكم l'autre partie في la résidence باش يكون عندكم فكره اكثر. Donc كيف قلت لكم، ها هو l'immeuble. هاد la partie تيستاسيونو فيها الناس les voitures. كاينين بلاصة اللي تقدروا تحطوا فيها المواطر dégagées، بيكالات. الاغلبية ما سادين كاع بيكالات ديالهم باش تعرفوا ان راه c'est sécurisé. Voilà، هنا البلاصة مسدوده، هنا عامر بالمشاش، donc الناس اللي كيعجبهم المشاش غادي يلقاو بزاف المشاش هنايا. غنعاود ندير pause باش نوريكم la résidence، بحال ما باش نطول la vidéo. Donc هادي la résidence، كاينين les espaces verts، كاين فين تحط les voitures، المواطر. الناحية ما غاديش تلقاو مشكل. كاينين des agents sécurité. Résidence calme، ما كتسمعش الصداع. سمحوا لي نطول لكم شوية la vidéo غير باش يبان لكم كلشي. كاين حتى les caméras ولا sécurité. كاين l'entrée de la résidence هي هادي. La résidence راه fermée، تقدروا مثلا في العشية تخرجوا تجلسوا هنايا، ما عندكمش تخافوا، تحت ما يوصلكم، تقدروا تستراحوا. و les meubles كاين تمايا. Donc voilà، je pense وصلت دابا للخط على فيديو، وريتكم كاع les informations. غادي تلقاو النمرة في le titre، في la description، كاع les informations غتلقاوهم في la description. شكرا بزاف وما تنساوش تابوناو عندي في la chaîne.